Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Ntawm no kuv yuav los qhia txog vib thim uas keb vais las hauv xov tooj yom. Ib yam li nej lub xov tooj uas nej nkag mus saib website na, ib yam li nej mus hauv Google Chrome mus nrhiav website, mus nkag saib website pab los nej mus ntaus cov app pab los nej mus download pheej pab tej na, ces nej tawm los lawm ces muaj cov khos xas nas nws tawm los ntau ntau ntawm Google Chrome. Ib yam li koj pawj kiag lub Google Chrome ces nws muaj cov khos xas nas ntawd tawm los ntau ntau na yom. Ces cov ntawd ces yog vais las nws tiv rau cov app lossis cov website koj mus saib ntawd los xwb. Ces yog tej zaum koj cov ntawd tawm los ntau ntau mas koj tua tsis laib los tej zaum koj muab tua los nws yeej tua tsis laib li lawm, koj tua los nws tawm cov nws khos xas nas ntawd los kom koj tiv taab xwb, lossis kom koj mus update xwb na yom. Ces muaj vib thim keb na, ces muaj ob vib thim, ces kuv keb vib thim thib ib ua ntej, mam li qhia vib thim thib ob tom ntej rau tom qab yom. Ces nej cov paub lawm los kuv thov zam txim ntawm nej na. Ces kuv qhia rau cov uas tsis tau paub, ib yam li tias cov kwv tij Hmoob uas nyob pem tej roob nyuam qhuav muaj fais fab na yom, ces lawv nyuam qhuav siv xov tooj ces tej zaum lawv kuj tsis tau paub thiab ces kuv lam muab qhia rau no. Yog cov tsis tau paub los ho saib coj mus siv. Ces zoo li kuv lub na yom, kuv lub ces kuv kheev nkag mus ntaus lwm ces tam sim no muaj cov app ntawd tawm los ntau ntau na yom, ces nej saib kuv lub na. Nej saib kuv lub no na, ib yam li kuv pawj yom, Google Chrome, ces nws tawm los ces nws yuav muaj cov niag kom update li ub li no na yom. Ces koj piv tsis laib li os yom, ces koj piv ces nws zoo li no ces nws yuav kom tiv taab qhov ub qhov no los. Ces ib yam li koj update dua ni ne, nws kom tiv taab li no los ces koj tsis laib li lawm. Koj yeej pawj thaum twg los ces nws yeej tawm li no. Ces nws tawm li no los tab sis yog koj yuav mus lib no kuj lib tau thiab yom, koj yuav mus ntaus rau Google ne, koj ntaus saum no ces koj mus ntaus ces qhov ntawd pw lawm. Tab sis txog thaum koj tua qhov no yeej rov qab tawm los li no. Ces yog li ntawd yuav vib thim mus lob na. Vib thim yuav mus lob ces nws mus rau Google Chrome yom. Ces nws los li no ces nej mus rau lub khij uas peb ceg puag saum, peb lub me nyuam quas paib puag saum no yom. Puag saum no, nej mus rau qhov saum no na. Ces mus rau li no, ces lwv los rau hauv kav taab qhaj yom. Ces thaum los kav taab qhaj, ces lwv los mus rau lub no yom, qhob mus xuam npu qhus lej qhov pov phais. Ces los txog qhov no ces mus rau lub kab thib ib no yom, lab qhob mus thooj web. Ces thaum nws los txog li no lawm, ces nej mus rau lub no yom, qhab xoom. Ces mus rau qhab xoom, ces thaum nws tawm li no los ces nws muaj cov no yom, nws muaj tag nrho yog cov no lawv yeej tiv li no rau koj lawm yom. Cov no na, tag nrho cov no na, lawv yeej tiv li no rau yus lawm na. Ces nej mus, ces cov no ces nws yog uas nej los mus lwv, nej los mus lwv rau lub no. Nej mus lwv rau lub no na, yom, lub me nyuam hu peb ceg no na yom. Ces nws lwv rau hauv no, ces nej los rau puag hauv kab hauv qab kiag puag hauv no yom. Tab tes tub saum no mas lawv hais tias yog 24 xuab moos dhau los, 7 hnub dhau los, 4 as thiv dhau los, qhov kab no yog tab tes tub no puag thaum koj pib lib kiag kom koj khom los mus na yom. Ces nws yuav tawm li no rau koj ces koj yuav mus tsum mus rau lub puag hauv no. Ces lawv yuav lwj tag nrho cov no rau koj yom, hais tias yav tag los koj saib pes tsawg xuab moos, koj saib tsawg lub website lawm nws tawm rau koj qhov no. Ces thaum zoo li no lawm ces koj yuav mus, koj mus rau qhov uas, koj mus rau qhov lab qhob mus puag hauv kawg no yom, koj mus rau qhov lab qhob mus hauv no. Ces lawv, ces rov qab mus ib teg ntxiv yom, too loos khaub cai lawm yom. Ces thaum koj lab li no tag lawm ces koj tawm lub app no los mus, ces koj yuav tsum, koj Koj rov qab los mus rau lub, koj los mus rau lub no, ces muab cov no lwv pov tseg. Nej ntsia kuv pab saib puas muaj lawm na. Yog, kuv pab rau Chrome los ces nws tsis muaj lawm ne puas yog ne? Lub puag ta es kuv pab los nws tawm los nws pheej tias kom update update no na yom, ces nws tsis muaj lawm ne, ces nws tas lawm. Vim rau qhov tias nws yog virus ces nws tiv los ntawm kom cov website uas koj link ntawd, koj mus pab website lawm ces nws los ntawm cov website los xwb. Ces vib thi thib ib ces yog ua li no na. Ces yog tias nej ua vib thi thib ib no yog nws ho tseem nyob thiab nws tseem tsis tau pawv thiab no ces nej mam mus rau vib thi thib ob yom. Vib thi thib ob mas nej mus rau tom Play Store na, ces nej mus tiv taab lub uas app tod pais scan na, scan ces nws cov scan uas txhua txhua lub uas app uas nej link es nws muaj virus tiv los ces nws yuav mus scan rau nej. Ces peb mam li mus saib vib thi thib ob na. Vib thi thib ob ces peb mus rau Play Store na. Mus rau Play Store ces mus khoob ham lub app Malware Security yom. Ces kuv lub no mas kuv yeej nkag ntau lwm lawm ces nws yeej tawm li no na, nws yog kab thib ib kiag saum no na. Ho nej cov tsis tau nkag dua ces nej mus ntaus ib tug zuj zus kom tau li tus ntawv ntawm no na. Peb mus nkag rau yom, ces peb mus tiv taab xwb na. Peb mus tiv taab ces ib yam li tias kuv lub no mas kuv yeej tiv taab tau yom, ces yog nej cov tsis tau tiv taab ces nej cia li mus tiv taab. Ces thaum tiv taab tau ces nws yuav tawm qhov pawj li no ces peb cia li mus pawj xwb na. Ces pawj ces peb tos na. Ces thaum tiv taab tau ces peb pawj li no los mus ces peb mus rau qhov get start yom. Get start ces nws yuav los give permission yom, rau ces อนุญาต. Ces nws yuav download rau peb ces qhov no ces nws yuav scan xwb na yom. Ces nws yuav scan ces muaj ntau lub app na ces nws yuav scan ib lub app zuj zus na. Ces cov app hauv no yog tias lub twg tiv virus los nrog, yus link mus nws ho muaj virus tiv los nrog ces nws scan ces nws yuav tawm yom. Txog thaum nws scan tag cov app no ces nws yuav แสดง tawm rau ntawm nab cov ntawd rau yus na, hais tias nws tiv rau ntawm lub app twg app twg no ces nws yeej tawm rau ntawm no ces koj mam li mus delete nws pov tseg na. Mas ua siab ntev tos na, nws nyuam qhuav tawm pib kab ntsuab ntsuab, kab dawb dawb ntawm no tawm ntsuab me ntawm no na. Cov kab ntsuab ntsuab no nws yuav kawg nkaus rau kab dawb dawb puag tom no mas nws thiaj li tas na. Ces peb mam ua siab ntev tos na, nws scan ib lub app zuj zus, cov tas cov app ntawm koj lub xov tooj na. Ua siab ntev tos na, yuav tas lawm na, tshuav me me lawm xwb na yom. Ces tias nws tseem yog 0 xwb na. Thaum nws tag li no lawm ces tias no malware found no ces ib yam li tias nws tsis muaj na yom, nws tsis muaj virus na yom. Yog nws muaj ces nws yeej yuav tawm rau ntawm no os. Yog nws muaj ces nws tawm rau ntawm tej no na yom, nws tawm ib kab ib kab rau ntawm no. Yog tawm rau lub app twg, nws tiv rau lub app twg los ces nws yeej แสดง rau ntawm no, nws yeej qhia li ntawd ces nws muaj qhov uas kom yus mus lwv no yom, ces yus mam muab lwv tawm xwb. Ces thaum tas li no ces tias tsis muaj na yom, yog muaj ces nws yuav tawm li kuv hais ntawd. Ces thaum koj tas li no lawm no ces koj tawm lub app no xwb na. Ces koj tawm lub app no los mus ces koj muab ถอนการติดตั้ง na yom. Koj cia lub app no nyob mas nws yuav hnyav yus lub xov tooj heev ces koj muab ถอนการติดตั้ง ces thaum twg koj yuav los scan ces koj mam rov qab los ติดตั้ง dua xwb, thiaj li tsis hnyav yus lub xov tooj na. Ces thaum nej ua li no tas ces tej zaum nws cov niag โฆษณา uas nws tawm kom yus ติดตั้ง li ub li no tej zaum cov ntawd yuav ploj mus na.